husi universidade privada hamutuk 29 ba estudu iha Brazíl. Serimónia despedida ba estudante bolseiru por méritu no dosente husi universidade privada hamutuk 29 ba estudu iha Brazíl ne'e hala'o iha City 8 Manleuana, Tersa ne'e. Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku Gastão Sousa ba jornalista foin partisipa serimónia despedida ne'e dehan, sira kontente estudante sira hetan prestasaun di'ak hodi kontinua estudu iha Brazíl. Prestasaun di'ak, ita keleten, ya, por méritu. Tanba ne'e, ita-nia oan sira ne'ebé prestasaun di'ak, hodi bele bá kontinua estudu iha Brazíl. Ita reza ba sira, ba sira bele fila mai ho susesu. Ne'e mak Nia dehan futuru Timor iha joven sira-nia liman, labele depende ba jerasaun tuan. Hakarak ka lakohi tenke fó fiar ba jerasaun foun sira. Jacinta Siqueira, STL News.